الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. Таханчул а цхьа 5000 гергга шо хьалха Ӏарбойн латта тӀехь йокъалла, къоьлла, мацалла дӀайийнарг хьал ца йолуш хало хӀоьттинера. ТӀаккха цу латта тӀехь бехаш болу Ӏарбой цу халонах бевдда тахана вайна Палестин аьлча девзаш долчу латтанаш тӀе хӀижрат деш дӀабахара. Тахана вайна Иордани аьлча евзаш йолчу пачхьалкхийн дозанца хи йисте баха хевшира уьш. Уьш ша Ӏарбойн КанӀан олуш долчу тукхамара нах бара. Ткъа КанӀан цхьанне къовсам боцуча Ӏарбойн девзаш тукхам ду дукха хенара дуьйна. ТӀаккха хӀижрат деш хӀорш схьабаьхкина охьахевшинчу меттехь дуьххьара баха хевшинарш хӀорш хиларх терра, кхеран тукхам цӀерах оцу меттиге цӀе дӀаяхара КанӀан аьлла. Иштта цу КанӀан тукхамара нах а цигахь бехаш бара Делаца накъост веш керстаналли чохь болуш, Дела цхьаъ вар бохург хӀун ду а ца хууш. Шаьш шайн куьйга еш йолу хӀумаш дӀа а хӀиттош, уьш деле бу бохуш царна Ӏибадат деш, иштта цхьа шераш дӀаихира цигахь. Цул тӀаьхьа Азар цӀе йолчу цхьана стеган хӀусамехь доьзалхо дуьнен чу велира, ИбрахӀим цӀе а йолуш. И Азар а вара шен къомах бисина болу нах санна, шен куьйга йина хӀуманаш дӀа а хӀиттош, уьш деле бу шен бохуш царна Ӏибадат деш. АллахӀаца керстаналла деш, цуьнца накъостий беш, мелхо а ша цуьнца беш болу накъостий ша шен куьйга беш, дӀа а хӀиттош царна Ӏибадат деш волчу Азарин хӀусамехь кхиира ИбрахӀим бохуш волу къонах. И кхиа воьллачу АллахӀа цуьнга пайхамаралла доссийра. Делера шега беана хаам нахе дӀакхачо вуьйлира ИбрахӀим, уггар хьалха шен дена тӀера а волалуш. ХӀорш кхетар болуш бац, хӀорш боьха нах бу, хӀокхаьрга дийцича эрна ду аьлла юьстах ца велира ИбрахӀим. Мелхо а шен дена тӀера дӀаволавелла, кхето хьаьжира иза. Цо элира шен дега, АллахӀа Къуръан чохь вайна ма-дийццара: «يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر». ХӀай сан да, ахь хӀунда до Ӏибадат, ахь дуьйцург хезаш я ахь лелорг гуш йоцуш йолчу хӀуманна, «ولا يغني عنك شيئا», цхьана а хӀуманна тӀехь хьуна гӀо дан ницкъ ца кхочуш йолу. «يا أبت», хӀай сан да, «إني قد جاءني من العلم», Делера хаам беана-кх шега, «ما لم يأتك», хьоьга беана боцуш болу, «فاتبعني أهدك صراطا سويا», ладогӀахьа шега, нийсачу новкъа нисвар вара-кх ша хьо. «يا أبت», хӀай сан да, «لا تعبد الشيطان», ма дехьа цу шайтӀан Ӏибадат, «إن الشيطان كان للرحمن عصيا», ткъа и шайтӀа къинхетаме волчун Ӏеса даьлла ма ду. «يا أبت», хӀай сан да, «إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن», къинхетаме волчун Ӏазап хьох хьакхадаларна кхоьру-кх ша, «فتكون للشيطان وليا», тӀаккха хьо цу шайтӀанца цхьаьна цуьнан накъост волуш жоьжахати чохь хир волуш. Иштта хаза шен дега а, шен къоме а дийца воьллачу ИбрахӀим, цара тӀе ца лецира ИбрахӀимас дуьйцург. ИбрахӀим да волчу Азарс жоп делира ИбрахӀиман, цо элира: «أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟» Сан делашна дуьхьал ву хьо, хӀай ИбрахӀим, «لئن لم تنته لأرجمنك». Хьо дӀа ца сацахь, ас тӀулгаш тохаза вуьтур ма вац хьо, «واهجرني مليا», дӀагена валалахь шех аьлла. Иштта юхатуьйхира Азарс ИбрахӀим шен Делера деанарг. Иштта цуьнан къомо а туьйхира цо деанарг юха. ТӀаккха ИбрахӀим церах дӀа а къаьстина, цу КанӀан латта тӀера хӀижрат а деш, Шам латтанаш тӀе дӀавахара. Цхьа хан яьлча цу Шам латтанаш тӀехь хӀоьттира йокъалла, къоьлла, мацалла. ТӀаккха цигара а дӀавахара ИбрахӀим хӀижрат а деш, шен хӀусамнана Саррах а эцна, Мисар латта тӀе. ТӀаккха цу Мисарехь кхин а чӀогӀа зер тӀедеара ИбрахӀиман, боьха зуламе паччахь волчу заманга кхечира иза. Цу паччахьан хезира ИбрахӀиман хӀусамнана Сарра чӀогӀа хаза зуда ю аьлла. Цо тӀаккха схьаялийтира Сарра шен омраца, цуьнан вочу агӀор тӀекховда дагахь. Амма АллахӀа ларйира иза цу зуламе паччахьан боьхаллах. Цул тӀаьхьа цу зуламе паччахьо Сарра маьрша юьтучу хенахь, цуьнан гӀуллакхана, совгӀатана цуьнан лай елира ХӀажар цӀе йолуш. И лай ялош Сарра шен хӀусамда волчу ИбрахӀиман тӀекхаьчча, ИбрахӀим сацам бира и шиъ эцна шен дай баьхна болчу КанӀан олучу латта тӀе юхаваха. Ткъа Саррас цу паччахьо шена елла йолу лай ХӀажар ИбрахӀиман совгӀатана елира. ТӀаккха ИбрахӀимас ХӀажарах шена хӀусамнана йира, цул тӀаьхьа цуьнах доьзалхо а кхоллавелира цуьнан, ИсмаӀил цӀе а туьллуш. Амма аццехь Саррах даг чохь эмгаралла меттах елара. ИбрахӀимний Саррахний юкъахь вацара доьзалхо. ТӀаккха ХӀажарера цуьнан доьзалхо кхоллавелча, эмгаралла меттах елира цуьнан даг чохь, и ХӀажар ша цуьнан совгӀатана елла йоллушехь. ТӀаккха Дала омра дира ИбрахӀиме шен ИсмаӀилцаний ХӀажар а эций, Макка латта тӀе дӀагӀо аьлла. ТӀаккха ИбрахӀим Делан омра кхочушдеш, ХӀаджар, ИсмаӀил а эцна, Макка латта тӀе дӀавахара. Амма адам Ӏен меттиг яцара иза, ялта долуш я хи долуш меттиг яцара иза. ТӀаккха оцу бовгӀачу малхе, гӀамар аренашка цхьа а адам доцче, ХӀаджар, ИсмаӀил охьадиллина, ИбрахӀим юхаваха вуьйлира. ХӀаджар холчу хӀоьттина мохь бетташ тӀаьхьа идара цуьнан, тхо хьанна дуьту ахь бохуш. Цул тӀаьхьа ХӀаджара хаьттира ИбрахӀиме, хӀара ахь дийриг Делан омранца деш дуй ахь аьлла. ИбрахӀимас тӀаккха багахь жоп ца луш, коьрта ишарца жоп делира, ду аьлла. ТӀаккха Делах тешаро дог шен дуьзина йолчу, шен берриг болх цу АллахӀана тӀебилла Ӏам йолчу ХӀаджара элира: «إذن لا يضيعنا», тӀаккха цо тхо тесна дуьтур дац хьуна аьлла. Иштта ИбрахӀим шен дай баьхначу КанӀан олучу латта тӀе юхавахара, ткъа ХӀаджар, ИсмаӀил цу гӀам аренехь дисира. Цул тӀаьхьа шегара хи дӀадала доладелча, ХӀаджар холчу хӀоьттира, шен кӀант ИсмаӀилана сагатдеш. Хинах бӀаьрг кхетар барий техьа я гучехь адам а хир дарий техьа аьлла, ХӀаджар дӀасахьадуьйлира. Цу Маккахь тахана а вайна бевзаш болу, хьаж я Ӏумрат дан ваханчо юкъахь йорт еш болу Сафа-Марвах олуш болчу шина лам юкъахь дӀасахьийзара ХӀаджар. Цкъа Сафа лам тӀе хьалахьоьжуш, юха цу тӀера Марвах лам тӀе хьоьжуш, иштта цу шина лома юкъахь ворхӀазза дӀасаехара ХӀаджар. Иштта цу тӀера схьа ду тахана а цхьаьна бусулба наха лелош долу хьаж-Ӏумрат дечу хенахь Сафа-Марва шина лома юкъахь йорт яр. Иштта ХӀаджаре кхаьчна бала чӀагӀбеллачу хенахь Делера орца деара цуьнан. Делан омраца Жабраил-малайк шен ког тоьхна, хи даьккхира ИсмаӀилан уллехь. ТӀаккха цу гучудаьллачу хинах гӀадъяханчу ХӀаджара и хи дӀасадахана дӀадаларна кхоьруш тӀегулдора. Вай пайхамар боху цу хьокъехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يرحم الله أم إسماعيل», АллахӀ къинхетам бойла-кх цу ИсмаӀилан ненах, «لو تركت زمزم», и Замзам хи тӀегулло ца гӀерташ цо Ӏаддитинехь, «لكانت عينا معينا», охьадоьдуш шовда хир ма дара цунах, хӀинца ма-хиллара гӀу санна цхьана меттехь лаьтташ доцуш аьлла. Иштта оцу баланах хьалхаяьлла Ӏаш ХӀаджар йолуш, цхьанхьа шайн йохк-эцарна боьлхуш болу садаӀа севцачу нахана гира геннахь цхьана меттиган тӀехула хьийза олхазарш. Уьш кхийтира олхазарш хи долчий бен хьийзаш ца хилар, тӀаккха цара шайна юкъара цхьаъ вахийтира цигахь хӀун ду хьажа. Цул тӀаьхьа цара вахийтинарг юхавеара кхарна дуьйцуш цигахь хи хилар. ТӀаккха уьш цхьаьний ХӀаджаран герга а хилла, ХӀаджаре цара пурба дийхира, шаьш а кхуза охьаховша мегар дарий аьлла. ХӀаджаре пурбанца уьш цигахь севцира, цул тӀаьхьа жим-жима нах Ӏен а буьйлира цигахь. Ткъа дуьххьара ИбрахӀимас ХӀаджар, ИсмаӀил цигахь дуьтучу хенахь ма яцара иза адам Ӏаш меттиг, я хи долуш, я ялта долуш меттиг. Амма и дерриге хьал хийцаделира, и дерриге карахь долчу АллахӀе ИбрахӀим дина долчу доӀан жоп луш. ИбрахӀимас ма динера цу Деле доӀа, ХӀаджар, ИсмаӀил цига охьадиллина ша дӀавоьдучу хенахь: «ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم». ХӀай сан Дела, ас сайн доьзал битина-кх цхьа а ялта доцуш йолчу боьри чохь, хьан хӀусаман уллехь. ХьаьжцӀа дара ИбрахӀим хӀоккхахь дуьйцург. «ربنا ليقيموا الصلاة», хӀай сан Дела, цаьрга ламаз дайтархьама, «فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم». Нехан дегнаш ахь тийжийтахь цига, «وارزقهم من الثمرات», стоьмах ризкъа лохьа царна, «لعلهم يشكرون», баркалле уьш хилийтархьама аьлла. ХӀинца шен бӀаьргашна схьагуш долу хьолаца дуьстина хӀоккхахь хи хилла меттиг бац, стом бер бу ала агӀо а бац, гӀам аре ю, я цхьа а адам шега тийжар долуш меттиг яц хӀара аьлла ца дитира ИбрахӀимас. Мелхо и дерриге карахь долчу АллахӀе дийхира. Адамийн хьекъалан иштта дерг хила а йиш яц аьлла мел хетар дерг когаш кӀела а диллина, и дерриге кхочушдан ницкъ буй шена девзаш волчу АллахӀе тевжира ИбрахӀим. АллахӀа тӀаккха цу дерригенна а делира цуьнан жоп. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуккха а шераш девлча ИбрахӀим веара шен доьзал болчий Макка латта тӀе юха. Шозза, кхузза веанчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа ИбрахӀим тӀекхечира шен кӀант ИсмаӀил Замзам хи, цуьнан го тобеш воллуш волуш. ИбрахӀима элира цуьнга: «إن ربك أمرني أن أبني له بيتا». Хьан Дала омра дина-кх шега хӀоккхахь хӀусам е аьлла, Далла хӀусам е аьлла, маьждиг де аьлла омра дина-кх шега аьлла. ТӀаккха ИсмаӀила жоп делира цуьнан: «أطع ربك», муьтӀахь хила тӀаккха хьайн Далла аьлла. ИбрахӀимас юха а элира цуьнга: «إنه قد أمرني أن تعينني عليه». Ахь шена гӀо а дойла аьлла а дина цо шега омра, элира ИбрахӀима. ТӀаккха ИсмаӀилас юха а жоп делира: «إذن أفعل», тӀаккха дийр ду-кх ша хьуна гӀо аьлла. ТӀаккха Далла хӀусам йотта, хьаьжцӀа дотта вуьйлира ИбрахӀим, ИсмаӀил, Деле кхайкха а кхойкхуш, шаьш жима олуш: «ربنا تقبل منا», хӀай тхан Дела, оха дийриг хӀара тхоьгара къобалде ахь, «إنك أنت السميع العليم». Баккъалла хезаш а, хууш а верг хьо ву-кх бохуш, Деле кхойкхуш. Иштта кху латта букъа тӀехь Хьаьж-цӀа олу дуьххьара маьждиг доьттира ИбрахӀима а, цуьнан кӀанта ИсмаӀила а. Цул тӀаьхьа юха а ИбрахӀим шен дай баьхначу КанӀан олучу латта тӀе юхавахара. Цул тӀаьхьа Хьаьж-цӀа доьттина 40 шо даьллачул тӀаьхьа АллахӀа юха а омра дира ИбрахӀим-пайхамаре, тахана вайна Палестин аьлча девзаш долчу цу латтанаш тӀехь Къудс маьждиг дотта аьлла. АллахӀа хӀара стигланаш а, латтанаш а кхоьллинчхьана шозлагӀа кху латта букъа тӀехь доьттина маьждиг дара Къудс маьждиг, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь вайна и ма-дийццара. Цул тӀаьхьа ИбрахӀим цу Палестин латтанаш тӀехь вехира, шен тукхамах болу КанӀан олучу нахаца маьрша а болуш, деккъа цхьана Далла бен Ӏибадат деш боцуш. Цу хенахь цу Къудс маьждиг долчу меттиган цӀе Ур-Салим яра. Иштта цхьа хан дӀаяхара Ур-Салим олуш долчу латтанаш тӀехь, тахана вайна Палестин аьлча девзаш долчу латтанаш тӀехь цу Къудс маьждигехь деккъа цхьа АллахӀан бен Ӏибадат деш доцуш, и латтанаш, и Къудс маьждиг бусулба нехан карахь долуш. Цул тӀаьхьа ИбрахӀимин Сарах олуш йолчу хӀусамненера Исхьакъ олуш доьзалхо дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа, ИсмаӀилал тӀаьхьа, ИбрахӀим кху дуьнен чуьра дӀакхелхинчул тӀаьхьа, цу Исхьакъин Якъуб олуш доьзалхо кхоллавеллачул тӀаьхьа, цу Якъубан АллахӀа алсам белира доьзал Юсуф а, цуьнан вежарий а. Цул тӀаьхьа Юсуф кхиаваьлча, шайн ден цу Юсуфца болу озабезам ла а ца белла, цуьнан вежарша Юсуф гӀучу кхоьссира. ТӀаккха йохкар-эцар лело нах новкъа боьлхуш садаӀа совцучехь, шайна хи эца гӀучу дахийтинчу ведар чохь Юсуф хьалавелира. Цу наха тӀаккха шаьш Мисар-пачхьалкхе дӀакхаьчча, цигахь цхьа кӀеззиг мехах воьхкира Юсуф. Иштта Мисар латтанаш тӀехь Юсуф кхиъначул тӀаьхьа харцонца набахте вахара Юсуф. Цул тӀаьхьа Юсуф набахтера ара а ваьлла, паччахьо цунах шена уллера министр винчул тӀаьхьа, махкашкахь юха йокъалла а, къоьлла а хӀоьттинчул тӀаьхьа, Юсуфин вежарий Урусалимера Мисар-пачхьалкхе шайна ялта эца баьхкича, Юсуфан и шен вежарий бовза а бевзий, царна къинтӀера а волий, шайн берриг доьзалшца Юсуфо уьш ша волчу Мисар-пачхьалкхе схьабалийча, аттацехь юха карадахара Къудс маьждиг керстанехан. Кхеран ден да хуьлуш волу ИбрахӀим-пайхамаро дуьххьара доьттичхьана дуьйна Къудс маьждиг бусулба нахехь, Дела цхьаъ вечу нахехь, АллахӀ воцчунна кхин Ӏибадат ца дечу нахехь лаьттина долу Къудс маьждиг хӀорш берриге цигара схьабевллачул тӀаьхьа керстанахана дисира. Цул тӀаьхьа дуккха а хан-зама а яьлла, Муса-пайхамар валлалц бехира Юсуфин а, цуьнан вежарийн а тӀаьхьенаш Мисар-пачхьалкхехь. Дуккха а ху а даьржира церан цигахь. ТӀаккха АллахӀа Муса-пайхамаре омра дира, цу керстанахера Къудс маьждиг схьадаккха чу гӀо аьлла. ТӀаккха Муса-пайхамар вуьйлира Делан омра шен къоме дӀакхачо. Цо элира цаьрга, АллахӀа Къуръан чохь вайна ма-дийццара: «يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة». ХӀай нах, АллахӀа сийлахь дина, даздина долчу оцу цӀеначу латта тӀе чу гӀо, амма цуьнан къомо жоп делира: «يا موسى إن فيها قوما جبارين». ХӀай Муса, цигахь чӀогӀа нуьцкъала дай, буьрса нах бу цигахь берш. «وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها». Тхо-м гӀур дац цу чу, уьш цу чуьра арабовллалц. «فإن يخرجوا منها فإنا داخلون». Нагахь уьш цу чуьра арабовлий, тӀаккха тхо гӀур ду хьуна цу чу, элира цара Муса-пайхамаре. Уьш юха ийзабала кхера хӀума а дацара цигахь, Мусана тӀаьхьа а хӀиттина уьш чу бахчахьана, АллахӀа кхарна схьалур йолуш яра и меттиг. Делахь бахьанаш лело дезаш хиларх терра, аша бахьана дайша чу а гӀой бахара цаьрга. Амма уьш чу ца боьлхуш юхабовлар совнах, шайн боьха мотт лебира цара. Цара элира: «إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها». Уьш цигахь мел бу, тхо гӀур дац хьуна цу чу. «فاذهب أنت وربك فقاتلا». Хьайн Дела а эций, хьо гӀо, хӀай Муса, цу чу. Аша йина байша цигахь тӀом. «إنا هاهنا قاعدون». Тхо хӀоккхахь хевшина Ӏаш хир ду хьуна шуьга хьоьжуш, элира цара. Тахана бусулба нахаца цу жуьгташа и Къудс маьждиг къийсахь а, церан дай-м и Къудс маьждиг схьадаккха чу баха хьуьнар а, доьналла а доцуш лелла бу, АллахӀа шайга дина омра доллушехь, цу АллахӀа шайна ваийтина Муса-пайхамарс шайга деш омра и доллушехь, цу АллахӀна а, цу Муса-пайхамарна а дуьхьал бевлла, и боьха дешнаш шайн багахула а догӀуш лелла бу церан дай-м, тахана цара бусулба нахаца и маьждиг къийсахь а. Жуьгтий ма бу хӀоккхахь буьйцурш, Муса-пайхамар а ма ву цу жуьгташна ваийтина. Вай долу лакхахь дийцина долу ИбрахӀим кӀант Исхьакъ, цуьнан тӀаьхьенах схьабогӀуш бу жуьгтий. Аттацехь бен дац церан хӀун доладелла а. Ткъа Къудс маьждиг доьттинарг ИбрахӀим-пайхамар ву, жуьгтийн цхьа а дакъа дац цу юкъахь. Аттацул и боьха дешнаш цара аьлча, АллахӀа шен оьгӀазло, шен сийсазло тӀетесира царна. АллахӀа тӀаккха элира: «فإنها محرمة عليهم 40 سنة». 40 шарахь ша хьарам ма дина царна цу чу баха. 40 шарахь ша пурба лур ма дац цу чу баха. «يتيهون في الأرض», латта тӀехь тилла лелар ма бу уьш аьлла, АллахӀа шен оьгӀазло, сийсазло тӀетесира царна. ТӀаккха уьш лелира Мисар-махкахь Сайна олуш йолчу меттехь, цу Къудсе ца кхачалуш некъах тилла 40 шарахь. Оцу Палестин дозанехь ю Сайна олуш йолу меттиг, амма АллахӀа царна тӀетесна йолу сийсазло яра иза. Иштта Муса-пайхамар чӀогӀа хьийзийра цара, халонехь, сингаттамехь, баланехь кӀадвира цара. Дукха холчу хӀоьттинчу Муса-пайхамара Деле доӀа дира, ша дӀаэцахьа аьлла. Делахь шен доӀанехь элира цо, цу Къудс-маьждиге кхача шен даг чуьра лаам чӀогӀа хиларна, кхоьссича тӀулг кхочур болччул барамехь цу Къудс-маьждиг уллехь дехьа шен валар аьлла. АллахӀа иштта валар а делира цуьнан. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул тӀаьхьа хьадисехь дуьйцу вайна, ша цигахь валахьара гойтур дара шуна Муса-пайхамар дӀавоьллина меттиг, цуьнан каш мичахь ду аьлла. Делахь и гайтар пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца нисделира, цундела Муса-пайхамаран каш мичахь ду кхин цхьаннена хууш доцуш дисира. Цул тӀаьхьа Муса-пайхамар дӀаваьлча, ЮшаӀе доьссира пайхамаралла. ЮшаӀ Муса-пайхамаран гӀуллакхе хьош хилла кӀант вара. Цул тӀаьхьа и кхиа а ваьлла, цуьнга пайхамаралла доьссина, и коьртехь а волуш Къудс-маьждиг схьадаьккхира керстанахера. Цул тӀаьхьа еха хан-зама елира, ЮшаӀ дӀавелира, Къудс-маьждиг юха а керстанехан кара дахара. Цул тӀаьхьа юха а цӀийза буьйлира жуьгтий, шайга ваийтинчу пайхамаре доьхуш, АллахӀа Къуръан чохь вайна ма-дийццара цара олуш: «ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله». Цхьа паччахь ваийтахьа тхуна, цхьа паччахь билгалваккхахьа тхуна, цунна тӀаьхьа а хӀиттина оха Делан новкъахь гӀазот дийр дара-кх бохуш. ТӀаккха цу пайхамара хаьттира цаьрга: «هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟» Шайга и гӀазот де аьлла шайна тӀедиллахь, дийр дуй аша и гӀазот аьлла. Жуьгташа жоп делира: «وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله», ва оха муха дийр дацара Делан новкъахь гӀазот, «وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا». Цу керстанаха тхайн хӀусамашкара арадаьхна хьийзош ма ду тхо, тхайн доьзалшах ма даьхна цара тхо бохуш. ТӀаккха АллахӀа царна ТӀалут олуш волу паччахь ваийтира. ТӀалут пайхамар вацара, нийсонна тӀехь дика паччахь вара. Амма бакъдолчун даиманна инкарло еш хилла болу жуьгташа инкарло йира цуьнан. Шаьш ваийта бохуш дехарш а дина шайна ваийтина воллушехь эхь ца хеташ, тӀаккха инкарло йира цара, шаьш олуш: «أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه». И муха хир ву тхуна тӀехь паччахь, тхо тхаьш ма ду паччахье хила хьакъ долуш, «ولم يؤت سعة من المال», и хьолан да а ма вац бохуш. АллахӀа тӀаккха и шегара хилар гойтуш билгалонна стигалара шайн бӀаьргашна а гуш малайкашка церан дайна долу тӀорказ чудаийтира, Муса-пайхамарий, цуьнан ваша ХӀарун-пайхамарий йисина асарш чохь йолуш долу. ТӀаккха а ца хиттира цу жуьгтех ТӀалутана тӀехь цхьа кӀеззиг берш бен. И шена тӀаьхьахӀиттинарш а эцна ТӀалут вахара Къудс-маьждиг схьадаккха цу керстанахера. Цу ТӀалутан эскар юкъахь Дауд вара. Цу ТӀалут-паччахьо Дауде чӀагӀо йинера, цу Урусалимехь долчу керстанехан эскарна хьалхаваьлла волу Джалут олуш волу паччахь ахь вехь, шен паччахьалла хьоьца доькъур ма ду ша аьлла. ТӀаккха уьш чубахара Урусалим, Къудс-маьждиг маьрша даккха, ТӀалут-паччахь коьртехь волуш. Дауда вийра цу Урусалимехь долчу эскарна хьалхаваьлла волу Джалут олуш волу паччахь. АллахӀа Къуръан чохь вайна и ма-дийццара: «وقتل داود جالوت». Дауда Джалут вийра, «وآتاه الله الملك والحكمة». ТӀаккха АллахӀа Даудана делира паччахьалла а, хьикмат а. ХӀоккхахь дуьйцуш долу хьикмат пайхамаралла ду. Аццехь Дауде пайхамаралла а доьссира. ХӀинца кхара и Къудс-маьждиг схьадоккхучу хенахь цу меттиге цӀе Уршалим яра. Цул хьалха цу меттиге хилла цӀе Урсалим яра. ХӀинца ТӀалут-паччахь коьртехь волуш Къудс-маьждиг схьадоккхучу хенахь цу меттиге цӀе Уршалим яра. ТӀаккха цул тӀаьхьа Къудс-маьждиг дехира Дауд-пайхамар замангахь бусулбанех карахь долуш, АллахӀ воцчунна цу чохь деш Ӏибадат доцуш. Цул тӀаьхьа Даудан АллахӀа доьзалхо велира Сулайман цӀе а йолуш. Сулайман воккха хилла воьлча, цуьнга а пайхамаралла доссийра. Цул тӀаьхьа Сулаймана Къудс-маьждиг цкъа а ца хиллачу кепара, доккха а дина, хаза а дина, кечдина, тадина дӀахӀоттийра. Иштта Сулайман-пайхамар замангахь а лаьттира Къудс-маьждиг шена чохь цхьа АллахӀ воцчунна Ӏибадат деш а доцуш, бусулбанех карахь долуш. Иштта цул тӀаьхьа 100 шераш а девлира и маьждиг бусулбанех карахь долуш. Цул тӀаьхьа дуьнен чохь йоккха ши пачхьалкх кхоллаелира, румхой, персаший олуш. Оцу румхоша тӀелатарш дира Уршалиман, цигара Къудс-маьждиган хила меттиг а ца буьтуш, дохийна дӀа а даьккхира цара. Цигахь керла гӀала а йоьттина, Илия аьлла цӀе тиллира цара. ХӀинццалц Уршалим олуш хилла йолу меттигана Илия аьлла керла цӀе тиллира цара. Цул тӀаьхьа цу румхой, цу керстанехан карахь лаьттира Къудс-маьждиг, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, валлалц. Цул тӀаьхьа вай пайхамар а веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дӀа а кхелхина, цул тӀаьхьа Абу-Бакр халиф хилла и дӀа а кхелхина, Ӏумар халиф волчу замангахь, Абу Ӏубайдат коьртехь волуш динчу тӀелатаршкахь, схьаяьккхира Илия олуш йолу меттиг шен Къудс-маьждиг царна бусулба наха. Цул тӀаьхьа бусулба наха сий деш, ларамца деза лоруш Къудс-маьждиг бусулбанех карахь лаьттира Ӏумар халиф волчу замангахь, цул тӀаьхьа Ӏусман халиф волчу замангахь, цул тӀаьхьа Ӏали халиф волчу замангахь, цул тӀаьхьа Хьасан халиф волчу замангахь, цул тӀаьхьа МуӀавият халиф волчу замангахь, цул тӀаьхьа Умавийя олу халифат йолчу замангахь. Иштта цхьа еха хан-зама маситта бӀе шо дӀадаьллачул тӀаьхьа, жаӀарийн тӀеман эскарш арадевлира Европехь, Къудсе дерзийна долуш. Къудс-маьждиг бусулба нахера схьадаккхар бен кхин цхьа а Ӏалашо йоцуш, шайн динчу тӀелатаршкахь цара схьа а даьккхира бусулба нахера Къудс-маьждиг 1099-гӀа шарахь. И схьадоккхуш динчу тӀелатаршкахь 70 000 адам дийра цара цу маьждиг чохь, кхидӀа арахьа байинаш а боцуш, цу Къудсехь дийра цара оццул адам. Уьш бацара царна дуьхьал тӀамца леташ берш. Мелхо а маьждиг чу лилхаш ца дайа магара-кх шаьш, къинхетам бан магара-кх шайх аьлла, маьждиг чу лилхина болу гӀийла нах, миска нах, баккхий нах, зударий, бераш дара цара дайинарш. 70 000 адам. Хаддаза кхаа дийнахь цӀий Ӏенийра цара Къудсехь. Адам дерах цец йолуш ю бохуш йолчу Европо Ӏенийна дара и. Цул тӀаьхьа и Къудс-маьждиг дуьззина, цу тӀе шайн жаӀарш хьала а тоьхна, цхьана бусулба стаге цхьа ламаз цу чохь ца дойтуш, 91 шарахь церан карахь лаьттира Къудс-маьждиг. Цул тӀаьхьа АллахӀа бусулба нахана Салахьуддин велира. Салахьуддинс хаддаза шен дечу тӀелетаршкахь схьадаьккхира Къудс-маьждиг цу керста нахера, 1197-гӀа шарахь. ТӀаккха Салахьуддин дӀаваьллачул тӀаьхьа юха шозлагӀа меттахделира жаӀарийн тӀеман эскар. Церан хьалхаваьллачо элира Салахьуддин каш тӀе а веана, цуьнан каш тӀе ког тухуш: «وها نحن قد عدنا من جديد يا صلاح الدين». Тхо-м схьадаьхки хьуна юха а, хӀай Салахьуддин, аьлла. Цул тӀаьхьа Султанул Камил ал-Айюби бохуш волчу паччахьо дӀаделлира цу керста нахана Къудс-маьждиг 1228-чу шарахь. Цул тӀаьхьа мисархоша схьадаьккхира Къудс-маьждиг цу керста нахера, ас-Султанун-Насир ал-Айюби олуш волу паччахь коьртехь а волуш, 1239-гӀа шарахь. Цул тӀаьхьа еха заманахь маситта бӀе шарахь бусулбанех карахь лаьттира Къудс-маьждиг. 1870-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла волу Теодор Герцль олуш волчу жуьгтичун боьхалла яржайолаяллалц. И Теодор волавелира шен хӀилланашца болх бан, жуьгтийн цхьа меттиг хила еза, цхьанхьа гулбала беза, цхьа пачхьалкх хила еза церан бохуш. И гӀуллакх Ӏусмани халифат йолчу хенахь, цу замангахь хилла волчу халиф ас-Султан Ӏабдул-Хьамид ас-Сани олуш волчунна тӀекхийдо буьйлира уьш, шайн жуьгтийн боьха хӀилланца. Хьайн куьйга кӀелахь йолчу Палестинехь цхьа меттиг лохьара ахь жуьгташна олуш, Ӏабдул-Хьамид реза ца хуьлуш, юха цигара шайна латта дохка олуш, Ӏабдул-Хьамид реза ца хуьлуш. Иштта массо а агӀо хьаьвсира уьш цу Палестине кховда. Амма Ӏабдул-Хьамид ас-Сани олуш волчу халифо уьш улле а ца битира. Цундела тахана а цхьана жуьгташна уггар ца везаш волу халиф, Ӏусмани халифатехь хилла болчу халифех Ӏабдул-Хьамид ас-Сани олург ву. И бехвеш, и къахьвеш, цунах кино йоккхуш, оццул жуьгташна тахана а цхьана ца везаш ву иза. Амма кхин дукха хан ялале Ӏабдул-Хьамид ас-Сани олуш верг халиф волчера дӀаваккхар а нисло. Ӏусман халифат тӀаьххьара дӀайоха герга яхана хан ю иза. Цул тӀаьхьа цуьнан метта Ататюрк хӀутту, цуьнан керахула Ӏусман халифат а юху, жуьгтийн лаам кхочуш а хуьлу, Палестинехь латта оьцуш, меттиг оьцуш, жим-жима уьш Палестин чу татта буьйлало. Цул тӀаьхьа 1917-гӀа шарахь Британехь министр волчу Артур Бальфуро деклараци йо, Теодор Герцло долийна долу гӀуллакх тӀечӀагӀдан и къобалдеш. Палестинехь жуьгтийн бух хир бу, церан пачхьалкх хир ю олий. Цул тӀаьхьа 1948-гӀа шарахь дӀакхайкхадо жуьгтийн пачхьалкх, Израил пачхьалкх олий. 78% Фалестин латта шаьш дӀалаьцначул тӀаьхьа. Иштта кху хьолехь лаьтташ ду Къудсан хьал тахана кху дийне кхаччалц. Иштта ю Къудсан тарих, доцца вай тӀехула чекхдевлча, жуьгтийн цхьа а дакъа дац цигахь. Жуьгтичо тахана Фалестинехь къуьйсуш дерг латта дац, я цигара хӀусамаш яц, жуьгтичо къуьйсуш ерг Ӏакъидат ю. Цара къуьйсуш дерг латта хилча-м, хӀокху дуьнен чохь кхин а хаза а, тоьлла а меттигаш ма ю царна къийса а, Ӏа а, баха а аьтто болуш. Мелхо а царна тӀе а ма кховдийнера дуьххьара уьш пачхьалкх кхолла аьлла буьйлабеллачу хенахь, оцу Африкехь цхьа меттиг дӀалацийна шайна, деса латтанаш цигахь дуккха а ду аьлла. Делахь уьш реза ца хилира, цара къобал а ца дира, хӀунда аьлча царна оьшуш дерг Фалестинера латта дацара, царна оьшуш ерг Ӏакъидат яра, Къудс-маьждиг дара. Ма-дарра аьлча-м, и цара къайлакхоьхьуш ма дац, мелхо шаьш схьабохуш ду. 1967-гӀа шарахь жуьгтий ю бохуш йолчу Израил пачхьалкх, Давид Бен-Гурин олуш волчу церан дуьххьара хилла волчу министро ООН-ехь дина долчу шен къамелехь билгалдаьккхина ма ду иза. Цо аьлла-кх: «قد لا يكون لنا الحق في فلسطين من منظور سياسي أو منظور قانوني». Закон агӀо я политик агӀо таллахь ма, Фалестинехь тхан цхьа а хьакъ, тхан цхьа а меттиг ца хила а тарло, боху цо. «ولكن فلسطين حق لنا من منظور ديني». Амма дин агӀо вай хьовсий, Ӏакъидат вай юьйций, тӀаккха ма Фалестин ерриге ю тхан, боху жуьгтийн дуьххьара хилла волчу министро. ООН-ехь дина къамел ду хӀара. Цундела хаа деза хӀора бусулбан, тахана Фалестинехь дӀадоьдуш дерг иза фалестинхойн дов даций, я и Ӏарбойн дов даций, мелхо а шен кийрахь бусулба дог долчу хӀора бусулбан дов и дуй хаа деза хӀора бусулбан. И Ӏакъидат шен доьзална чу йилла а еза, яржо а еза нахана. Оцу доьдуш долчу девнан уггар лахара барам доӀанца мукъана а дакъа лаца хьакъ ву хӀора бусулба. Бусулбанех дуьххьара хилла долу къилба ду Къудс, кхозлагӀа хьарам ю иза бусулбанех. Кху латта букъа тӀехь доьхна долчу маьждигех шозлагӀа маьждиг ду иза. Берриге пайхамарший да лоруш волчу ИбрахӀим-пайхамар доьхна маьждиг ду иза. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккара буракъ тӀехь Жабраил-малайк вигина меттиг ю иза. Мел хилла болу пайхамарш шена тӀаьхьа а хӀиттийна, цу берриге пайхамаршна хьалхаваьлла вай пайхамар волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена чохь ламаз дина меттиг ю иза. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стигала хьалаваьккхина меттиг ю иза. Ала йиш яц я хила йиш яц бусулба стеган даг чохь, Фалестинехь доьдуш дерг и церан шайн гӀуллакх ду, я и динах хьакхалуш хӀума дац. Ткъа харц берш фалестинхой бу, дуьненан юкъара суьдо жуьгтий ю аьлла сацам бина йолу хӀусамаш дӀалуш бац уьш бохуш долу къамел дан йиш яц сонта стага бен. Динах хьаса хьакхабелла адам и хилар ца хиларна дуьйцучохь дац, хьекъална а сонта долчу адамо бен дан йиш йолуш къамел дац иза. 100 шо хьалхалера мукъана а тарих йовзуш долчу адамийн багара дала йиш йолуш долу дешнаш дац уьш. Кхечу дехьа-сехьа махкашкахь бехаш болу шайн жуьгтиш цхьаьна шайн жуьгтий бу харц бах, ткъа вай мотт буьйцуш болчу жуьгтиш Фалестинехь доьдуш дерг динах хьакхалуш цхьа а хӀума дац, оццехь бакъберш жуьгтий бу бах. ТӀаьххьарле 100 шара тарих ца йовзуш болу сонта нах бу цу тайпа долу къамел дийриш. Жуьгтий яц цхьа а пачхьалкх, Израил олуш пачхьалкх кху латта букъа тӀехь яа яц, Фалестин ю пачхьалкх. Жуьгтий цу пачхьалкхе чу а бахана, керт йоккхуш, ков доккхуш, урам боккхуш, жим-жима цу латтах кайъетташ шайн боьха зуламаца охьахевшина бу. Иштта вовшах биттина болчу урамех ца олу пачхьалкх, цундела йовза еза хӀора бусулбан шен Ӏакъидат. Питанийн заманахь ду вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.